ang atong ikatulong nga leksyon, ikatulong nga quarter, ha Science 3. Atong nga ibaruan, han nakalabay nga leksyon, nga ang reference point o kinamumutanan ang usa nga butang, inimportante kapag sumat, han pagkiwa, han usa nga butang. Ang posisyon ng usa nga butang in masasabtan pinaagi in pagbiling ang posisyon nga may kalabutan ha iba nga butang. Masasabtan nato kung nag-iba ang posisyon ng usa nga butang kung nag-iba ang iya distansya ng direksyon. May ada ako ipapakita nga nadawan. Nakagulay ka na ba in tag-of-war? Papaunan mo ini imulay. Sakto. Pinaagi in pagbunlot ang higop o isip. Yan na, iyo manibabaruan nga may ada magkadulog-dilain nga mga pamaagi pagpakiwahan mga butang. May ada mga butang na nakiwa pinaagihin pagduso o pushing, pagbunlot o pulling, paglabay o throwing, pagbanyak o kicking, pag-iton o tossing, pagbulo o blowing, ngan pagpulong o dropping. Andaman iyo siya ng module ng lapis o ballpen. Andam na ba kang mga bata? Maupay ko sagat. An motion in pagbag-ohan posisyon han butang kasumpay han iba pa nga butang. Kaurugan, an butang nga diri nakiwa in ginagamit nga reference point hapag sumat han posisyon han butang kasumpay han iba pa nga butang. Pakiraan yung module hapahina 20, puro hatod 10, ng pag-admi ang tulong nga butang nga umiba ang posisyon. Ano ang tulong nga butang na kumiwa? Makarit! Ang tulong nga mga butang na kumiwa, amuan, lapis, baso, ng libro. Kita ang masunod ng mga ladawan, hapahina 21, dapit ha, bago nga pag-aradman. Ngan, bato na ang masunod ng mga pakiana. Pwede ka pumili kapag pipilian o mag-atag hindi mo kalugaringon nga baton. Ano ang imbubuhat ng lalaki haladawan A para mapakiwang ang bola ang soccer? A. Hindi dribble. B. Ginbabanyakan. C. Ginuulo. O D. Ginduduso. Ano ang imo baton? Ang sakto nga baton? B. Ginbabanyakan. Ikaduha, paunan o ginaabrihan babayi, haladawan B, ang iya payong. A. Gimbunlot. B. Ginduso. C. Ginbayog. O D. Giniton. Ang sakto nga baton, B. Ginduso. Magkarit ng mga bata. Atong masasantok nga ang force o kusog ang nagpapakiwa ang mga butang nga nagpapabago ang posisyon nga may ada magkadulog-dilain nga pamaagi pagpakiwa ang mga butang. Ang pagduso o pushing, inkuso, pagpakiwa ang butang, ipaharayo, ikang ang reference point o kinamumutangan, samtang ang pagbunlot o pulling, inkuso, pagpakiwa, ang butang, ipaharani, ngadto ang reference point. Ang paglabay o pag-iksa o throwing, pagbanyak o kicking, pagkuyo o blowing, pag-iton
o tossing, ngan pagpadausdos, sliding, in mga pamaagi kapag pakiwa han butang. Pakliaan ni Umudyol, pahina 23, buruhaton 12. Igsuma, kung paunan o papakiwahon, ang mga butang haladawan. Ano ang siyahan na ladawan? Papel. Paunan o papakiwahon ang papel. Sakto. Pinaagi, timpaghulog. Ikaduha, bato. Paunan o papakiwahon ang bato. Tama. Pinaagi, timpaglabay ang bato. Ikatulo nga ladawan. Paunan o papakiwahon han bata, ang bola han soccer. Sakto. Pinaagi, himpagbanyak han bola. Ang ikaupat nga ladawan, dahon. Paunan o papakiwahon ang dahon. Tama. Pinaagi, himpagpulo ang dahon. Ikalima nga ladawan, sinsilyo. Paunan o papakiwahon ang sinsilyo. Makarit. Pinaagi, himpagkiton ang sinsilyo. Nabaton mo ba yung eksakto ang mga pakiana? Good job! Yan na, atong nahibaruan. Pagduso, pagbunlog, pagkiton, paghulog, pagbanyak, ng pagbaliktad, in mga pamaagi, pagpakiwa, ang mga butang. Ang pagduso, ng pagbunlot, in mga kategorya, ang force o kusog. Ang force o kusog, in nakakapakiwa, in usang butang. Ang hayop, in pwede kihap magpakiwa, in butang. Yan na, igsumat kung paunan o pwede mapakiwa ang mga masunod na butang. Siyahan, kariton, makarit, pinaagi, in pagduso. Ikaduha, bagsak. Sakto, pinaagi, in pagduso. Ikatulo, bisikleta. Tama, pinaagi, in pagduso o pagbunlot. Ikaupat, wheelbarrow. Very good. Pinaagi, in pagduso. Ikalima, bola and billiard. Eksakto. Pinaagi, in pagduso. Kung sakto ang iyo baton, high five! Yan na, pakliaan iyo modyol, hapahina 25, dapit ha, pagpakita ang akong ginagman. Igsumpay ang ladawan, ngadtuhan eksakto nga pamaagi, han pagpakiwa, han butang. Siyahan, boxing. Ang baton, paglabay. Ikaduha, basketball. Ang baton, pag-iton. Ikatulo, volleyball. Ang baton, paglabay. Ikaupat, chess. Ang baton, pagduso. Ikalima, sepak takraw. Ang eksakto nga baton, pagbanyak.
Sakto ba ang imong mga baton? Makarit. Para ang kadugangan nga buraton, bato na ang pahina 25. Pili matulong nga butang nga pwede mapakiwa pinaagi ng pagkuyok. Nag-enjoy ba kamuya na ang atong pag-aram? Hindi nagtatapos ang atong ikatulong na leksyon, ang Module 1, ha Science 3. Ako otro, si Teacher LJ. Nag-ini, ang Top TV. Tatak-takloban, para ang walay nun, ng kabataan.